dobry. Dzień dobry. Poproszę balladynę, ale nie pamiętam jaki to autor. Ale na polski miało być. Słowacki. Nie, polski. Jako że rok 2009 jest rokiem Juliusza Słowackiego, postanowiliśmy spytać mieszkańców Bolesławca, co o nim sądzą. Dzień dobry panu. Chcieliśmy się zapytać, co sądzi pan o Juliuszu Słowackim? Czy zna pan Juliusza Słowackiego? Oczywiście. A jakieś utwory może pan wymienić? Kordian. No i jakieś inne jeszcze tam poezja. No, jeden z polskich twórców romantyzmu. Po Mickiewiczu. Bardzo ładnie. No. Widzę, że w świadomości Polaków Juliusz Słowacki jednak stoi na dobrej pozycji. No, w czołówce, nie? Tak, w peletonie. Jako uczniowie klasy drugiej liceum powinni się też o tym wiedzieć. Dzień dobry pani. Chcielibyśmy się zapytać, czy zna pani utwory Słowackiego? Dzień dobry, są świetne. Często słucham jego piosenek. Dzień dobry, przepraszam, co pan sądzi o twórczości naszego wieszcza narodowego, Juliusza Słowackiego? Słowacki to sobie panie na Słowacji pisze, a nie u nas w Polsce. Dzień dobry, przepraszam bardzo. Co jest? Zna pan Juliusza Co jest tym? Słowackiego? Słowacki? Czy ja znam Słowackiego? A kto nie zna Słowackiego, powiedz mi? To jest mistrzu, sportowiec, to jest mój autorytet. Biorę z niego przykład, gościu. Chodź. Jak się okazuje, twórczość Juliusza Słowackiego w naszym kraju jest znana w stopniu niezadowalającym. Ale mimo to kochajmy Słowackiego! Panieczku, panie Taczku! Tarłem łopatę. O, dawaj, dawaj. Dzień dobry, co panowie sądzą o twórczości Słowackiego? Panie, daj pan spokój!